Tsali khu 235. Tsali khu 235. Jisu Khrista u kelakelieu za nu peteko kelushüya we. Puotei kevi puo ma kere puo ngu lalie di, Niepuu rüsuotuo puo mengu shi di la vorkelie peteko zelieya we. Tsiedo uko kehou mhathochieko va puo phrüpie kepesishü perietuo. Kehou krüta Ketholezo Liezietsu deacon. Diekepu Eno Khriezosielie Belho, assistant pastor. Baza kese Eli Kekhriengunuo Pienyü, tsali krüta Doctor Medongulie Tsikha, mechü tsali khu 130 kelipie Niepuu tshetuo. Kethodie kephrü, kerieu liro, Enoli Khriezovinuo Michio, mu kenieu liro, Engineer Mezülezo Pienyü. Kechakechü, Eno Medoselhou deacon. Miali pfhe, Eli Nurhengunuo Zacu. Kethodie ketherei phrükecü, Mhakechüko thuthe 2 khuso 14 nunu 39 ketso keze di phrütuo. Mha kengu mu kepesikecü tei balietuo. Mha kengukelieko la, kekhro theja chakecü, Eno Vizovotuo Kire, fellowship chaplain. Kepesikecü tei balie di, mia kra pfhe puo, prodigiesko bu chüshütuo. Süsie, tsiedo mha u kenei kerükrü puo, uko nuonuoko, taste budsko, uko razhü chü di, uko nei se di vor ba, uko mia 70 kezie kedi, perinuo thunu kepekro di, uko nei keba, mu tsiedo, tsali nu zapu chüshütuo, uko dze sikelie. Mia 40 kezie dzülu pfütuo di u pepi se keba süsü la rei u neiya we. Thekha tsali khu 195 keze di kelituo, mechü kecha chü di puo thela chütuo. Tsiedo chalie chüshü kethako liro, Khedi Thepfuko kehou Executive Committeeko thuo meza tha. Ki ketsokeshü, Enoli Lhoubituonuo Kire mu Enoli Ketulenuo Solo. Kethodie puo phrüpie uko sede chünyü. Tsali khu 145 khuso 1 nu se phrüshütuo. Jihova kevi mu kekuo la ketshe, a n pu kerükrietuo, a Kepenuopfü mu a kediu, mu a kechachie n za tshesi tuotuo. Teisonhie a n tshetuo, mu kechachie a n za tshetuo. Jihovae zha tsiu puo tshe phikecü mese, mu puo kezashü pfhü ketsokeliepfü mo. A kecha puo chülietuo we. Kerükrietho Puo Jihova, puotei kevi puo ma kere hau pie hieko tsü di hieko bu n rüsuoliekevi chükeshü la n za tsheya we. No hieko kediu ketho we, no kerükrietho we, n tshe zhü we mu n rüsuo zhü we. N nuonuoko tsiedo mengu shi di n phi nu vor bakecü, no si ba, no ngu ba. Miapuorei bu methu di lata lhokecü pele di hieko n za tsheya we. Rüsuo mhatho peteko khruoshü mu sidi japie nuonuoko peteko tsü mu no zayie chüliecie di Jisu za nu cha we. Amen. Keze di kelilie kenyü tsali khu 130 mu tsali krütau eno medongulie bu share di uko tashütuo we. Thezie tsüluo pru kezhüu, a tsie we nguliete. Jisu Jisu zie pie a vakelie, kijü hanu zorei, teigei kelhou mhie la zotuo, Niepuu Jisu tshelie. Thezie tsüluo a nguliete, sünunu a mesaliete, Niepuu tshelie a rhaliete, Jisu zie nu mesaliete. A Niepuu Jisu rübei si, krus se chüsie tsüu, puo mvü mo di a la nu sie, puo u thetse pfülie. Thezie tsüluo a nguliete, sünu Niepuu tshelie a rhaliete, Jisu zie nu mesaliete. Tsie puotei pie uko mia kro puo tsüshütuo. Ketho die kephrü, Enoli Khrizovinuo Michieo puo keweu phrüshütuo. Engineer Mezülezo Pienyü puo Ketholeshü Kesau phrüshütuo. Süsie kechakechü, Eno Medoselhou deacon mu Mili Pfhe, Eli Nurhengunuo Zacu idi puotei pie uko tsüshüya. Jeremia thuthe 7, khusokhu 1 nunu 11. Jeremia thuthe 7, khusokhu 1 nunu 11. Puo tsügei tsayieu, Jeremiae Kepenuopfü seyieu ketsoketuo. Jihova die Jeremia ki kevor, Jihova kiu tsare nu thalie, sidi die hau pie siashülie, sidi sie nie Juda peteko tsare hako nunu Jihova rüsuotuo üdi leyakezha khe. Nie Jihova die rünyüliecie, krodiko Jihova Israel Kepenuopfü puya, nie zhoko mu nie thoko nunu rüdiliecie. Sitse a nie bu thechü hanu lhou balietuo. Nie kemeda die, haue Jihova rüsuokiu, Jihova rüsuokiu, Jihova rüsuokiu, icüko peleta hie. Kekreilamonyü niekoe nie zhoko, mu nie mhathoko chü kemezhü lalie, mu nie mia puoe mia puo ze mezhü lalie liro, solhimia, merünuomia, samipfümia, morei kejo kejümia zie thechü hanunu pekru molie, mu nie thuo kemezhie tuo di terhuo kekrei siemedzita molie liro, a nieko bu thechü hau, a pie nie puonuoko bu telhe kechachie lhoutuo di khakeshü kijüu nu balietuo. Hare, niekoe kemeda die kemevi kejü dieko pele tuote. Nie mharügu, mia dukhri, mu pie chü, tsiu teidzü di rüse, mu kethengu thepie Baal tsü, mu nieko sikemo rhuo kekreiko siemedzi. Sidi ki hau nu a za kieyakezhau nu a mhodzü ki vor thalie di sie, hie kelaliete iya, sidi mha kerütsekecü hakoha chütuo zotie me? Ki hauha a za nunu kieyakezhau, nieko mhi ngu ki mia vie sekecümia bu chüte me? Nieko si ba, a rei meho bawe, Jihovae siya. Mathi 21, khuso 12 nunu 17. Mathi 21, khuso 12 nunu 17. Ketholeshü Kesau puo lha 32. Jisu rüsuoki chü kemesakecü. Süsie Jisu tuo Ukepenuopfü rüsuokiu nu vo di mia mha khrü mha ze kebako pete huowa. Tsiu sükirüka keli kebako, mizhü mu peranuo ze kebako ba phou pelawa. Sidi puo sie uko ki, A kie se kecha kietuo, idi thupie zhü. Derei nieko hau se mia vie sekecüko ki chü bate. Süki mhiciemia mu kerünyimia rüsuoki nu zo puo ki vor ru puo süko chü keshürhoshü. Derei zievo kezhako mu thezho kepethako puoe chükeshü u ngo mhathoko mu rüsuoki nu nhicunuoko siekhoui di, David Nuou, Hosana, isikeba sishü di uko nei mota. Sidi sie puo ki, Uko kedipuo pu thasi, no si mo, sita. Sitse Jisue sie uko ki, U nieko, nhicunuoko mu nuoranuoko tie nunu rei n ketshe chü tsiliete ikecü thupie kezhü phrü mo zo me, sita. Sidi puo uko khawa di, nadi sünu nu tuo Bethani nu vota di süzü sünu zhüta. Niepuu kekhruo, Niepuu theja chatuo we. Peteko kenou rhe di, thenu tsatie nu Niepuu theja merü phre bakelieu chü thenyü. He kemesa kerhei Niepuu Jihova, a kethachü hau, n kehou la chaketuo tso mu sükemo sikecü puo zo. Derei no a kethachü hau rei chü kemiathoshü, no a chü kemesashü, no a rhaliete, a süsü pele di sier n nuonuoko mhodzü nu tha we. A Niepuu, hei a pfhe phrakeshü, n kehou la chakeshü, no n theja perüshücie, hieko ngumezhieshücie, ruopfü ha thede puo, n rüsuotuo, n mhodzü nu ler ba we Niepuu, no mia puopuo kecü melou nyüshü, mia puopuo kecü ruopfü nyüshücie, mia puo bu rei vo bata hiecie, bavüdo hau, Niepuu n kepelemia kijü kedie nu n rüsuo keba, hieko mhodzü nu Niepuu khutu zere keba, no hieko rüli kesiu, hieko kengu. Hei Niepuu, hieko ngumezhieshücie, ruopfü pete peco perhoshücie, noe n medo kezha nu n kehou haha chü pezhapie, kro di kehou puo chüshü, tei bu hau nu, Niepuu n kehou hau bu kehou kezha puo chü, kehou kekra puo chü di, n rüsuo keba, themia ruopfüko chathapie, kechachie kerhei nu sü n lie chü keba la n tshe mu n pezie we, hieko tsiedo n mhodzü nu ler, Niepuu, no ruopfü pete peco perhoshücie, hei kemesa Puo, n kezha, n kemiatho pie n kehou tsükeshü, no puotei pete nu n kehou chü pezhakeshü, n kehou se di n zayie chükeba, hako la n tshe. Niepuu, hieko bu mha puo nu rei kecha vowa hiecie. Tsiedo hieko n kerüsuo nu, hie nuonuo, hie tuonuonuo, uko mia kekra dieliekevi razhü nunu, u ruopfü kitsa u neilie, u rhielie di, u nei phalie kelho chü di vorkeba hakoha ze di n rüsuo ba we. Japie mia pete kelhou nu shücie, ruopfü kitsa, u keneimia tuo petuokelie, Niepuu no mia puo bu rei pemhe lawa hiecie, kijü hau thie, rüyo rüci rüzhü thor pfü zhü, themia kekra kijü rüci rüyo nunu ruopfü kitsa rei kathete ze, hie nuonuo hakoha bu Niepuu, Hei kemesa puo no uko kepele chü kethepfushü, kepele nu mia pete bu metsümecieliecie, mia puo bu rei puo tsü nunu rübei n silie n pelelie di kecha vo tuota hiecie. Ruopfüu kechachie kerhei ngulieketuo kepele sü pie uko tsüshücie. Pelelie di dzülu pfülie ro kelakelie ngulietuo ikeshü die hauha Jisu die zo. Hieko ki pukeshü, pelelieketuomia pete ki pukeshü die haha bu hieko nuonuoko pete kelhou rüchüshü, u ruopfü rüchüshü di, uko bu pelelie dzülu pfülie di, u kelhou nu n theja pfüliekeshü chücie. Hako ha Niepuu nuolhou khrie puo te, nuolhou khrie pete bu, phou puo bu n kevi pupie, phou kekreiu ki shüketuo theja süu bu hieko nuonuoko ze si tuoliecie. A Niepuu, hieko tsiedo n rüsuoketuo hanu ha, hei kemesa puo no japie n ketho kerhei die se vor, ruopfüko va chüshütuo vorkecü, n kituo hieko assistant pastor a Khriezo Khruoshü, puo chü kethepfushü, puo me puo tie nu n die ha phrakeshüko bu, themia ruopfü rüchüliecie, themia ruopfü rheliecie, peco perhoshüliecie, hieko vo ba ro n kedikecü va jo ba tuo di no hieko ki pushü ze ru, Niepuu mia puo bu rei ruopfü kitsa ze rüngu bata hiecie, tsiedo n die rünyükeshü gei, Niepuu themia ruopfü peco perhokelie thejau khashü, n kituo Khruoshü, puo chü kethepfushücie. Niepuu no kituo Isaia tie nunu, n nuonuoko n themiako ki pushü, n die rünyülie di hieko bu rheilie nu hieko kieshü ze. A Niepuu mia pete bu, mia puo bu rei n die kerünyü nu vo bata hiecie, liepie ruopfü peco perhokelie thejau khapie hieko pete tsüshü, mu Niepuu hieko puo ca kekreikecü nu n zhapu chü voketuo pete no chü kethepfushü mu, süko se di n zayie chüliecie. Hieko themia ha co ha thede n rüsuo keba, mia puo bu rei vo di, hei Niepuu puoteiko pevo mu ruopfü kitsa vo bata hiecie. Niepuu no japie n kehou tsüshü, n kehou hauha peco perho se, n lie chü n zhapu chü mu, hieko mia pete, the n za phrakelie pete bu kechachie kerhei pie hieko vie chükelie theja pie n kehou tsüshücie idi, Jisu za nu chashüwe. Amen. A sodu rüli si morei, hai zo di lhou vozhü zo. A mia vie rei thephu nyü mo, sodu dze si moluo mu. A nu rei kemezhie nyü mo, Jisu a ki pushü zo. A süla puo ze tuo situo, puo a dze pete leya. Mha kekra a ki phir zorei, a süko le tsolie lho, a siedze pete kesiu, a chatha ze voshütuo. A sodu rüli siya zie rei ngulie vi, sizorei teirako thuo rei va chü di lhou baya mu, a cha nu kere tsü zorei, mha kereko phir zorei, puo mhodzü ki thuo zotuo, puo zie pie a khrüwate. Mha kekra ki phir zorei, a süko le tsalie lo, a siedze pete kesiu, a chatha se voshütuo. Mha kekra ki phir zorei, a süko le tsalie lo, a siedze pete kesiu, a chatha se voshütuo. Zapu mhatho peteko la Kepenuopfü za tshe we. Tsie uko keze di ketherü ketho die phrüketuo liro, Mhakechüko thuthe 2 khuso 14 nunu 3 di vo 39 ketso phrütuo we. Puo lha 163 nu ba. Ngulieta liro a sede shütuo. Pitor kepetha. Derei Pitor 11 krüko ze siethalie di, die pu puo rhie chü themiako ki, Judamiako mu Jerusalem nu kebako, nie hau siliecie mu a kepuko rünyülie. Derei hau dze thiedzü siedzekesiu Joel bu pupie kezhü. Siro süteiki a Ruopfü ru pie a kituo thepfu gei rei, thenu gei rei shütuo, mu uko siedze die putuo. Niepuu teisozha kezha tsiu zayie chü kevor mhodzü, nie ki zidei tatuo, mu khrü thezie mevi tatuo. Nie Israelmiako, a die rünyüshücie, Nazaret Jisu ha nieko rei si keba tuoi, Ukepenuopfü thuo puo geinu kekuo mhathoko, u ngoko, mu zasiko chü di puo zo tsü thashü. Derei Ukepenuopfü kesia nunu puo süphralie di puo chü perheilie, süu kekuo nu puo phapie balie kenjü. Süla a nou rei puo nou mvü, siro a me rei puo neiya, sümhorei a chü puo ha kemerü nu lhoutuo. No kerhei chako thashü a kie, sidi a bu n mhingu kinu a nei lhe mo tuotatuo. Siro puoe siedzekesimia rei chü, mu Ukepenuopfüe puo ki rüse di, puo se puo yiemia puo bu puo kediba gei batuo phrakeshü dieko puoe si zo. Ukepenuopfü thuo Jisu hau chü perhei laliete, mu hie pete rei süu zapumia zo. Kekreilamonyü David zowe, teiko gei sie mo, derei puoe pukecü, Niepuu we a Niepuu ki, no a zatsa balie. Süla Israel kiu pete bu nie puo gukewa Jisu hau Ukepenuopfü puo chüpie Niepuu mu Khrista chüwata tsü si kemecie tuoiliecie. Pelelie kerieko. Pitor sie uko ki, Thenou kedilie di, nie kehoupuorei Jisu Khrista za nunu dzülu pfü phrelie tse, nie kephoumako valietuo, mu methuo khakeshü Kemesa Ruopfü mhaphru nie ngulietuo. Keze di thela phrütuowe. Kekreilamonyü phrapie kezhüu nie mu nie nuonuoko la, tsiu kepechie phi nu ketuoko pete la, siro Niepuu Ukepenuopfü puo thuo kiepie puo kitsa sülieketa peteko la rei zo. Tsie puotei hau nu, mha pie Niepuu tsütuo di se kevorko kengukelie chütuo mu, chalieko, thepfuko krotho Executive Committee tsüphrüko bu khrüshütuo mu süsie kengulieta liro, uko Fellowship Chaplain Vizovotuo Kire bu share di se di Niepuu theziekeshü chütuo we. Kecha chülietuo. Teigei keba hieko Puo, thetshe therhu zapuzayie pete n vie we. Hieko pethe pelhoupie kijü hanu shüshü, thiethie se morokesuo, ca va kezie kemenei, hieko kechu kelhoupie hieko tsüyakechüko la kethezie pie n tsüya we Niepuu. Hieko tsiedo vor n rüsuokecü nu, süki rüka se vor n mhodzü nu kengushüte. No japie hako mhoshü, sidi se di n kedi lietho chü pezhaliecie di hieko pete keze kenu rhe, Jisu Khrista hieko kelakelie za nu chashüya we. Amen. Tsie puotei pie Enoli Keneihiekhonuo uko kehou nu kethupfü tsüshüya. Ukelakelieu Khrista za nu kenei se di peteko kelushüya we. Tsiedo Eno Keyielie Rutsa deacon mu puo kezeko mia pengou sa di tsie mekhu basa kehou nu zapu chüte, kecha nu uko va rükra bacie. U kehou deacon chükeba Eli Kesonuo Rutsa, Faith Theological College, Ura Villa Dimapur nunu M.Div chükelie la, u kenei se puo pesishüya we. Ukepenuopfü bu vorkezhü teiko nu rei puo mhatho geinu zayie chüsakelieu chü thienyü. Siro cithie HSLC mu HSSLC kephrü khashü di u mhatho chü khriekelie pete la Kepenuopfü thezie ba mu u kehou za nu kenei se uko peteko petsoshüya. NBCC Cacü zha 1 nunu 7 pie mission zadudo chüshüte, hau pemvü di Nagaland Mission Movement, NMM la envelope keyieshü ba, kehoupuorei pielie di se vo kecha chü ba siro Kepenuopfü nie rüchükeshüu se di kekhruohishücie di chashüya we. Vorketuou zha kecha kehou zü, cithie HSLC mu HSSLC, khadu 10 mu 12, u mhatho chü khriekelieko la kethezie pie Kepenuopfü tsütuo, kecha kehou tei liro thevatie ba 5 la zotuo. Vorketuou Niepuu zadu, Enoli Kethosenuo Kire Associate Pastor Niepuu die se zapu chüshütuo, sürho ba di peteko la vor kerüsuo nu kepekrocie, nieko pezie. Ketse nu zapu chü lashüketuo, tsie kerieu liro Prodigiesko bu share di zapu chüshütuo mu kenieu liro kinhie kepukeshü kemhie di uko nhicuko choir bu kelishü mu süsieu die kepu teiu tatuo. Kepukeshü kemhie di uko Assistant Pastor Khriezosielie Pelho bu share di Niepuu die se kezakelie chülietuo, puotei pie uko tsüshüya we. Zapu tsali kezivi tsüko la Prodigiesko mu nhicunuoko krotho pezie we. Jisu Khrista a rhakelieu za nu kenei se puo rüsuo keba pete kelushüya. Tsiedo Niepuu die se kezaliekenyü liro, vor di Mathi 21:12 nunu 17 haki. Mathi 21:12, 17 haki nu se kezalienyü. Puo tsayieu, a ki üse kechaki ütuo idi Jisu pukeshü die hau pemvü di nu se kezashünyü. Jisu vor di rüsuoki chü kemesakecü hau uko thedze hau phrü vo liro, ha mhodzü tuoki puo meyiemeluo di nu tuo Jerusalem nu vorkecü uko puo dze sü ngulietuo. Puoe David nuou kediu Messiah kijüu kelatuo di meyiemeluo di nu Jerusalem nu tuo lerkecü uko sü ngulietuo. Puo Jerusalem nu vorkecü hau sie mhachü kerietho puo liro, rüsuoki hanu vorkecü uko thedze sü ngulie. Rüsuoki hau dze phrü vo liro, Judamia la rüsuoki hau, temple hau thechü kemeyietho puo kecü. Ukoe rüsuoki hako nu vor di nu, Niepuu ze keperokecü, uko kepele chü pevikecü, Niepuu kimhie di uko süphrashü shi, uko kelashü shikecü, uko süko rükraketuo. Phouma chütuoketa hako, Niepuu mhodzü nu vor di kethe rüsuo chüpie, Niepuu tsü di nu, Niepuu ze kepero baketuo uko la thechü kemeyietho puo kecü, uko kepele la thechü kemeyietho puo kecü sü ngulie. Jisu meyiemeluo di nu tuo Jerusalem nu lerkecü sie, puo mhatho chü kerietho puo, rüsuoki nu vorkecü hau ngulie. Puo rüsuoki hanu vorkecü, rüvemia puo chü di nu, Niepuu rüsuotuokecü, Niepuu zapu chütuokecü sikecü rhi puo nunu vor mo. Derei puo rüsuoki hanu vorkecü, rüsuoki hau chü kemesashüketuo la, kedipuo la rüsuoki hau chü kemesashü morosuota gakecü, uko phrü vo liro süko ngu kemetsüko salietuo. Pukeshü kemhie di nu, Judamia la rüsuoki hau, vor di nu Ukepenuopfü ze keperokecü, u kepele chü kethepfukecü, kepele nu sükecü, Kepenuopfü ze kerüchükecü thechü puo. Derei uko Israelmia dze phrü vo, mu vor di Jisu teiki kerüsuoki hako kimhie vota shikecü meho vo süsie, ukoe Kepenuopfü ze keperokecü monyü rüsuoki hau se di nu, uko thuo, uko nei nyüko chütuotakecü, uko kele puo nunu chütuotakecü, uko mhasi nunu rüsuoki hau se tuotaketa sü ngulietuo. Thuthe 12 nu, süsie Jisu tuo Kepenuopfü rüsuokiu nu vo di, mia mha khrü mha ze keba pete huowa, tsiu süki rüka keli keba mizü mu parunuo ze keba ba phou pelawakecü. Thiedzü Jisu teiki, bahurei Judamia thenyi kezha teiko nu, uko kehouki mhodzü, ketieki uko the God of Gentiles idi thopie keba, thechü sikecü nunu theli thehü hako chü baya si. Mu kedipuo la hako chü baya ga liro, themia rüna kepetse nunu Niepuu rüsuotuo di vorya. Mu hako Niepuu rüsuotuo di rüna kepetse nunu vorkecü, khunuo kezhako pie di nu vorkecü uko la rekecü geinu uko vor di kehou kitie nu khunuo hako khrüyakecü sü ngulie. Rüsuoki nu süki rüka khakeshü hau, thiedzü Rommia dikecü, Rommia süki rüka hako, mo zo di Greekmia süki rüka hako sepie rüsuoki nu chülieya mo si. Derei Taire nunu chükecü, rüka chüpie prisa chükeshü hau rübei rüsuoki nu lieyakecü geinu, themiako prisa Rommia, Greekmiako prisa se vor di nu, Taire nunu prisa kechü hau liyakecü, lilie di nu, hau se di nu, uko rüsuo chüpie, rüsuoki nu chüya si. Haikecü la süki rüka keli keba hako, khunuo ze keba, mha ze keba hako vor kehouki, uko rüsuoki kitie nunu hako chü baya si. Themia bu rülieketuo la, themia mhatho pie perüshüketuo la uko hau chü ba. Derei uko hau dze phrü menuolieshü, Josephus ikecü themia puo, Judamia dze thuyakecü, bahurei vor di Judamia rüsuoki zo hako se thuyakecü puo pukecü, Jisu teiki, zievo kezhako thezho kepetha hako, mha kevi hako chükecü, uthuo süki rüka hako pfhüpie u vie chükecü, mhanya mhara khunuo hako zekecü, puo ma bie pere sewa di zekecü, phrisa kelikecü hako di puo ma bie pere sewa di nu keli batakecü hako chü bata si. Mu Jisue vor di hako ngukeshü ki puo nei mo di nu hako huowakecü, uko sü ngulie. Themia hako chü batakecü, theli thehie chü batakecü sü la di puo nei mo ba zo, u Jisu Khrista. Derei sü kidi nu puo nei mokecü hau liro, Ukepenuopfü kerüsuoki hau bie perhu pie, kedipuo la rüsuoki hau chüshü shi, sü ho vacie tuota di nu, themia mhasi se di nu hako chü tuotakecü geinu, puo nei mo di nu ler hako chükeshü sü ngulie. Verse 13 nu, thuthe 13 nu, sidi puo sie uko ki, a ki üse kecha ki tuo idi thupie zhü. Derei nieko hau üse mia vie sekecü ki chü bate ikecü. Hau a ki üse kecha ki tuo idi thupie zhükecü puo vo di Isaia 55:6-7 hau pupie puo themiako pekie bakecü. Isaia 55:6 hau phrükeshü sie, Niepuu we puo die khapie puo themiako tsükeshü. Ukepenuopfü kelakelie, Ukepenuopfü rüsuoki hau we themia pete la, Israelmia la rübei mo, Judamia la rübei mo. Derei themia kehoupuorei puo die chü zekeliemia, puo pelekeliemia pete la, mu puo rüsuoki nu kevormia themia hako sa phrülie morosuokecü, hako sa kielie morosuokecü, sikecü nunu thupie ketuo Isaia 55:6 uko sü ngulietuo. Jisu Khrista die hau pukecü, a ki üse kecha ki tuo kecü hau, themia pete la pu bakecü puo sü rhi nunu pukeshü sü ngulie. Uko puotei kekra huo ki puo kecha ikecü sie, Niepuu mhodzü nu rünuo ler di nu, Niepuu ki u mezhie melokecü, Niepuu ki u mengu puo chakecü, sü rübei nhie ikecü letaya. Uko puotei kekratsa kecha chükecü, Niepuu a ngumezhie di nu, kechükenyü hanunu a chü keshürhoshücie. A kikru nu mia puo Judie chütuote, a puo ngumezhie di puo hanunu puo sü phrashücie. Hau chüpie a tsüshücie, hau a khruohishücie, idi uko puotei kekratsa kecha chükecü sü sidi chü batayakecü sü ngulie. Süko chükecü kekrüte sikecü sü pu ba mo. Ukepenuopfü Jisu Khrista u bu sidi chülie morosuokecü, puo ki chalie morosuokecü sü u ki pukeshü ketho die nu sü ngulie. Derei kecha sü rübei zo mo. Kecha Niepuu mhodzü nu vor di nu Niepuu die rünyükecü hau sa. Uko themia kekra kecha chükecü huo ki puo Niepuu die rünyü mo di kecha chütayakecü sü ngulie. Mathi 6 nu meho voshü liro, Jisu kecha do thapie puo siedziko pekiekeshü hanu, kho kenie chü di nguliekevi sikecü ngulie. Kerieu liro Niepuu la, Niepuu bu puo za chü kemeyielieketuo, puo kedi rüviu bu zalieketuo la, ikecü sünunu u bu chalie nukecü sü ngulie. Kerdi krotse kenieu liro, u thuo u la chalie morosuokecü, Jisue sidi kecha do thapie themia pekiekeshü sü ngulie. Kimhie di Niepuu pfhe rünyü mo liro, Niepuu za bu zapuzayie chülie vi ga. Kimhie di Niepuu pfhe rünyü mo liro, puo kedi rüvie hau bie pezalie vi ga kecü sikecü ba. Jisu Khrista kijü nu cürkecü ki, uko puo kedipuo la cür shikecü sü si, Jisu di puo kedipuo la cür shikecü sü si. Puoe Ukepenuopfü kelakelieu se vor themia tsüshütuo di puo süla kijü nu cürkecü sü ngulie. Puo kelhou mehoshü sie puo puotei kekra, vo di mia si mu zi bakecü, mia ba motokecü thechüko nu vo di nu puo kecha chükecü sü ngulie. Puo se mhodzü krus nu pfükecü mhodzü Gethsemane nunu kecha chükecü. Niepuu n medo liro tehie hau chü a therüwacie. Derei a medo mo di n medo kemhie chüliecie idi puo se kecha chükecü sikecü sü ngulie. Niepuu Ukepenuopfü die rünyü bakecü, Jisu Khrista chükecü, puo thuo puo mengu hau se kezhau chüta mo di, Niepuu pfhe rünyü bakecü. Mu sidi puo rei Niepuu pfhe rünyükecü geinu, puo Niepuu die ze chüshü di nu, kelakelie khapie, kesia penyü pie uko tsükeshü sü ngulie. Mia puo, a ki üse kecha ki tuo idi pukeshü. Niepuue u bu puo mhodzü nu ler di nu, puo kinu mhasilie morosuokecü, puo pfhe rünyülie morosuokecü, puo sidi kimhie di puo za bu zapuzayie chülietuo shi, kimhie di puo mhatho bu zalietuo shikecü, puo kerüsuo kinu hau ngulie morosuokecü, puo sü pukeshü sü ngulie. Süsie puo mha puo sa pukeshü, derei nieko hau üse mia vie sekecü ki chü bate ikecü. Vo di Jeremia 7, 11 nunu puo hau pukeshü sü ngulie. Ketholeshü kewepfü phrükeshüpfü nhü phrüshü. Jeremia 7 hanu mehoshü sie, Judako ba hurei Israelmia seyie hau Juda hako, uko thuo mha puo lekecü, rüsuoki hau bakecü chie, uko thuo uko nei nyü chü di nu lhou ba, kephouma kelhou se lhou bata zo shierei, rüsuoki hau bakecü chie, Ukepenuopfü kelakelie uko vie zotuo kecü, Ukepenuopfü khunhie puo mia tsapi chüketuo hanu uko di kelakelie ngulietuo kecü uko sü le batakecü isikecü nu ngulie. Rüsuoki hau batakecü geinu, uko thuo uko neiu nyü chü, kephouma nu lhoutuota zo shierei mhapuorei mokecü kelhou puo se di nu, kelhou kenie se lhoutuokecü tei puo nu, Ukepenuopfüe Jeremia ketseshü di nu, puo Jeremia bu Juda seyieko ki pukecü, themia puo Niepuu mhodzü nu vorkecü, thenu thetho se di nu, rüdi ketho chülie di nu Niepuu siedze chü morosuokecü, puo die khakeshü hako chü ze morosuokecü, uko ki pukeshü sünu ngulie. U themia kelhou nu, u thuo kelhou nu mehoshü sie, uko puotei kekratsa hoki puo lekecü, a kehoulieya, a sü chülieya, sünu volieya, hanu volieya idi nu, u thuo u se tuotayakecü. Thenu ketho, rüdi ketho chülie mo di nu, a sü chülieya, hau chülieya, u mhatho puo nunu kelakelie ngulietuo kemhie di nu, u mhasi puo nunu kelakelie ngulie kevikecü kemhie di nu, u thuo u se tuotakecü sikecü tei di ba. Ukepenuopfü Jisu Khrista vor di puo themiako ki pukecü, ukoe nanyü hako chülie liro, kerüsuo zo kro puo medzilie liro hau tsite kecü rhei puo nunu uko kerüsuoki hako se batakecü, Jisue ler di hako chü kemesashükecü, hako puo tou mokecü uko ki pushükecü, puo kerüsuokiu bu nu, themia bu puo kerüsuoki nu vor di nu, puo silie morosuokecü, puo penuolie morosuokecü sü se di nu, uko ki pushü di puo hau chü kemesakecü sü ngulie. Puo themia mhaze keba hako huowakecü sie hako chü kemesashü sie, puo cie we la vor di mhiciemia mu lalhimia chü kesürhoshükecü uko thuthe 14 nu ngulietuo. Mhiciemia mu lalhimia liro, Judamia zo nu hako uko bu Ukepenuopfü kerüsuoki nu vorkecü mese mo. Judamia kerüsuoki kehou liro puo lha kekrei kekreikecü baya. Par di chazou, par chazou se the court of Gentile ikecü. Juda kemomia mo zo di lalhimia mhiciemiako bu hanu vorlie vi. Derei Judamia kemo, Judamia mo sie sü ho, sü sieku lelie lhokecü sikecü uko sikecü kepele nu se tuoya. Derei Jisu vor di mhiciemia mu lalhimia hako chükeshü ki, puoe puo kerüsuoki hau themia pete la zokecü sü thapie puo themiako pekiekeshü sünu ngulie. Thuthe 15 mu 16 nu, derei zievo kezhako mu thezho kepethako puoe chükeshü u ngo mhathoko mu u ngo mhathoko mu rüsuoki nu nhicunuoko siekhoui di David nuou Hosana isikeba sishü di uko nei mota. Sidi sie puo ki uko kedipuo pu thasi no si mo me sita. Sitse Jisu sie uko ki, u, nieko nhicunuoko mu nuoranuoko tie nunu rei n ketshe chütsiliete ikecü thupie kezhü phrü mo zo me idi pukeshü. Ukepenuopfü Jisu Khrista rüsuoki nu ler di nu, puoe Ukepenuopfü u ngokecü mhatho chükeshü, Ukepenuopfü zayieu chüpie themiako pekiekeshü, mhiciemia cie mha nguliete, lalhimia cie sie chatuo tuotakecü, u ngokecü Niepuu zayie thapie themiako pekieshü. Derei verse 15 nu uko phrükelie kemhie di nu, zievo kezhako mu thezho kepethako uko nei motakecü, mha u ngokecü Niepuu zayieu thapie uko pekieshü zo. Derei uko hau ngukeshü ki uko nei motakecü uko sü phrülie. Themia puo puo kelhou nu Niepuu nu sünu zie hau puo kelhou nu ba mota liro, Ukepenuopfü mhatho hako ngu puo nei motayakecü, Ukepenuopfü mhatho kevi hako ngukeshü ki zo shierei, kevavuo tuotayakecü, rüvo tuotayakecü sikecü nu ngu. Kedipuo la zievoko mu, zievo kezhako mu, thezho kepethako uko nei mota gakecü, zievo kezha hako liro, hanu Jisu uko ze kerüchü keba, uko ze kerüchü keba hako liro, zievo phichüko, u teicie nu phichüketako mu zievo kezhau ze kerüchü keba. Thezho kepetha hako liro, Judamia zho hako se di nu pethayakecü themia kro puo, mia kro Farisimia, derei pete Farisimia zo mo. Derei uko mhasi se di nu Juda zho se di, Juda nu thezho hako, Mosa zhoko se di mia pethatuoyakecü themia kro puo. Zievoko liro rüsuoki nu rüsuo chüpie Ukepenuopfü tsükeshü, kerüsuo zho hako mehokecü uko hau zievoko tho. Thezho kepethako liro, thezho hako pethapie, hako pupie mia pekiekeshü hau uko mhatho puo. Süsieko uko legal documentsko sa thuya si, mu uko legal advisor puo, mo zo di ukil puo kemhie di nu mia tahi tarho bayakecü themia kro puo. Uko mehoshü liro uko mhasi nei sekecü, society nu u tha kenyimia kro puo, zievo kezhako mu thezho kepethako uko kelhou nu mehoshü liro sikecü themia kro puo. Uko mha kevi hako, Jisu Khrista mha kevi hako chükeshü ki, Jisu Khrista tsekeshü monyü, Jisu Khrista ki uko nei motakecü, nhicunuoko sie khui di nu, David nuo Hosana idi pu bakecü, uko hau sikeshü ki, Jisu ki uko nei motakecü, sidi Jisu ki, no uko kedipuo pu tha shi si mo me ikecü, ukoe Hosana David nuou ikecü, Messiah idi Jisu kie bakecü hau uko nei mota. Kekreilamonyü cierei uko Jisu üse, uko Messiah kecü nu ba mokecü la, uko Jisu Messiah chü di nu Jerusalem nu lerkecü, cierei sü pele ba mokecü geinu, uko nhicunuoko David nuou Hosana idi puo kiekeshü ki, hau uko kepeleu ze ketherütakecü geinu uko nei mo partakecü sü ngulie. Mu ukoe Jisu ki pukecü, Jisu sü si liro puo di Messiah mokecü sü silieta liro nhicunuoko hako khawatuo nhie, uko kele sikecü ki puo nu Jisu ketsokecü sü ngulie. Derei Jisu uko die kelakecü, a uko pfhe si ba zo ikecü rhei puo nunu uko die kelashü. Mu süsie puo mha puo sa pukeshü, nieko nhicunuoko mu nuoranuoko tie nunu rei n ketshe chütsiliete idi puo sü pukeshü. Tsie Jisu la vor di nu, tsaliko thetha hau pu la pie, thezho kepethako mu zievo kezhako pekie la bakecü sü ngulie. Mu süsie ker thela nu, ikecü thupie kezhü phrümo zo me idi uko ki ketsokeshü. Zievo kezhamia puo mu thezho kepethako mehoshücie, ukoe Mosa zho hako si pesü se bakecü themia kro puo, tsali leshü hau si pesü se bakecü themia kro puo. Mu u Jisu Khrista hau pukeshü ki, ukoe hau tsali leshü nunu thu parkecü uko sü siliekevi themia kro puo zo. Derei kedipuo la Jisu Khrista hau pukeshü kakecü, uko phrümenuo la la leshü liro, puoe nhicunuoko mu nuoranuoko tie nunu rei n ketshe chütsiliete ikecü, chütsiliete kecü, Ukepenuopfü thuo chütsishükecü, Ukepenuopfü thuo chü pevitsishükecü sikecü rhei nunu thutuokecü. Nhicunuoko David nuo Hosana idi kiekeba, uko thuo uko nu hüpuo se di nu kiekeba, uko thuo mhapuorei le mo di kiekeba vie puo mote. Derei Ukepenuopfü thuo sietse nunu rhütuokecü, Ukepenuopfü thuo chü pevitsituoshükecü, chütsituokecü, puo se di nu Niepuu tshe bakecü, Jisu Khrista tshe bakecü sü ngulie. No nieko idi thupie kezhü phrü zo mo me idi hau mehokeshü ki, pukeshü kemhie di uko hako si phre ba. Derei Mathi leshü thukeshü, puo themiako bu silie kenyü tsa puo nunu thushü nhie idi Ketholeshü dze thukecüko sidi sikecü puo puya. Mu thezho kepethako zievo phichüko mehoshücie, leshü mhasi kitsa nu mehoshü liro, mha kesitho kro puo kecü uko sü ngulie. Nhicunuoko mehoshü liro, u mhasi mhakipuo nu di thezho kepethako, zievo kezhako mhasi de ba lhokecü sikecü ngulie. Derei ho kipuo mha kesithomia zo shierei, Niepuu kinu mhasi kevor hako pfhü mo liro Ketholeshü hau vacha kekrüwalie vikecü, hako pu kekrüwalie vikecü, mia chatha kekrüwalie vikecü sikecü puo thapie uko pekiekeshü sünu ngulie. Jisu Khrista ler di rüsuoki chü kemesakecü hau ngukeshü sie, pukeshü kemhie di nu, mha kesa puo chü ba mo, vor di kehouki kitie nunu, the court of Gentiles hanunu, Juda kemoko bu vor di Niepuu rüsuoliekevi thechü hanunu, theli the chükecü hau mha kesa puo mo. Derei uko thenyi pukeshü kemhie thenyi kezateiko nu, hadi mhako chü di nu, themia bu rülieketuo la, themia bu vor di sünunu, u keselie di nu le Niepuu rüsuotuo di, mha kevi hadi chütuo kecü vie kro puo. Zievomiako la, thezho kepethako la hau mha puotou kecü puo. Mechüu la mha kevi puo, mha puotou puo kecü sikecü puo nu ngulie. Derei Jisu Khrista la hau puotou mota kecü uko Jisu Khrista ler di rüsuoki chü kemesakecü sünunu ngulie. Kedipuo la Jisu Khrista la puotou mota ga kecü, hau themia uthuo u mhasi, uthuo u mhasi, uthuo u mharhü puo se di nu lhoutuota kecü. Therie nu Ukepenuopfü rüsuoki hau chükeshü, mia bu ler di rüsuoki hau ngukeshü geinu, Kepenuopfü ze keperolie vikecü, Kepenuopfü mhathoko rükralie vikecü, Kepenuopfü uko süphrashükecü hako rükra lalie di nu, kelhou nu, Niepuu kelhou zo nu lhoushüliekevi, hau la kerüsuoki hau chükeshü sü ngulie. Derei cie we themia thuo se we uthuo u medo nu chütuota kecü, uthuo u kerü puo pfhü di nu, Niepuu mharhü hau va cie tuota kecü, hau mho tuota kecü, sikecü tei puo nu, Jisu ler di nu hau puotou mo kecü uko ki thashükecü sünu ngulie. Mhaca kekrei puo sa ngukelie hau liro, thiedzü rüsuoki hau nu, mhiciemia, lalhimia bu puo nou lerkecü kha, societymia u thiyakecümia, Juda kemomia bu puo nou lerkecü kha. Derei cie Jisu Khrista ler di rüsuoki hau chü kemesakecü tei nu, cie we themia pete la te, society u thituoyakecü, mechü u thituoyakecü, themia hako rei la zo, kelakelie themia pete la zo, themia kehoupuorei Jisu pfhü mu puo mengu di puo pfhü kevormia pete lakecü, puo kerüsuoki hau sü lakecü, Jisue sü thapie uko pekiekeshü sü ngulie. Farisiko, thezho kepethako mu zievoko uko nei motakecü, Jisu Khrista ler di nu rüsuoki hau chü kemesakecü ki, ler di nu uko kekuo hako kesiekeshü ki, uko mhasi hako kesiekeshü ki, uko sünu uko nei mo partakecü, ukoe thiedzü rüsuoki hau uko viekecü, uko hau niepukecü, uko sa mo liro rüsuoki hau talie lhokecü rhi puo u kele sikecü ki puo nu vor. Thezho kepethako u mhasi se di nu mia pethatuoyakecü, Niepuu kinu mhasi hako mo di uthuo mhasi se mia pethatuokecü. Cie we Jisu Khrista ler di nu uko hako kesiekeshü ki, uko kekuo hako ketsokeshü ki, uko mhasi hako ketsokeshü ki, uko michie partakecü, uko nei mo partakecü sikecü ngulie. Uko puotei kekra hoki puo themia kecü, uthuo u mhasi puo se di nu, kehou haizhü mese, kehou shizhü mese idi u nei mo batayakecü, uko cie thedze meyie se kebakecü puo, agitation puo chü keba nu themia puo, kehou shizhü mese, liethomia shizhükecü mese idi pukeshü, puo sidi puo die re sekecü sikecü puo pukeshü uko pete rei si phre ba. U nhie puo pu bakecü ketho rei lievi nhie puo tou ba nhie. Derei sü Niepuu ki vor mo mo ga kecü sü no mu a uko ketso morosuokecü. Mia puoe puothuo puo kevi kekuo se di nu, puo mhasi se di nu, kehou kerei pie puothuo puo kru nu shülie kenjükecü. Society-u la puo tou ba nhie, krütau la puo tou ba nhie. Derei Niepuu mharhü va cieta liro, mhakipuo nu Niepuu theja vorlie kenjükecü sü uko cie phrüliete. Judamia la puo tou ba zo, uko thelhi chükecü, themia bu rülieketuo la, themia bu kemezhie lhokecü la, uko hako chü bakecü. Society-u di, seyieu di, mechüu di, uko nei di nu hau medzi vor zo. Derei Niepuu Jisu Khrista vorkecü hau puo medo motakecü geinu, hako huowa di nu hako chü kemesakecü sünu ngulie. Uko thuo uko ketsoshü morosuokecü, no kehou thakecü ki, kehou bu hai morosuo, kehou bu si morosuokecü ki, no sü n thuo n mhasi se pu ba mo, Niepuu kinu mhasi ngulie di sü pu ba gakecü, no n thuo n ketsoshü morosuokecü. N mhasi se di nu, a mhasi se di nu, kehou tata, kehou seta liro, Ukepenuopfü mharhü chütsilie kenjükecü, Ukepenuopfü theja kehou gei balie kenjükecü sikecü sünu ba. Khedi kehou hau a vie mo, n vie mo, hau Khrista vie kecü, n mhasi se di nu khedi kehou hau selie kenjükecü, a mhasi se di nu khedi kehou hau selie kenjükecü, Niepuu mhasi se mo liro, mha kekra ta kekrü vo laliekevi sikecü nu ba. Jisu Khrista rüsuoki chü kemesakecü nunu, mhasi sakelie. Thezho kepethako mu zievoko uko thuo uko mharhü puo nunu uko chü bakecü hau themia kevi la, themia puotou kecü la, mechü la puotou kecü la uko di uko mharhü, uko kele sikecü puo nunu sü chü bakecü sünu ngulie. Derei uko thuo uko mharhü sü zo mo liro, Niepuu mharhü hau sanyü mo keta geinu, Niepuu mharhü hau pfhü motakecü geinu, Jisu Khrista ler di nu uko chü bakecü hau puotou motakecü sü, uko sü chü kemesakecü sünu ngulie. Themia puo Niepuu kehou chükecü, n thuo n kevi kekuo se di nu, n thuo n mhasi se di nu, Niepuu kehou chüta liro sünu, mha kekra ta kekrü vota tuo kevi sikecü ba. Niepuu sü puo nei mo, Niepuu we n bu puo kehou chükecü, a bu puo kehou chükecü, puo mharhü hako, puo mhasi hako, kepele nu puo ze kepero di nu, lhoushü morosuokecü, puo sünunu puo kehou hau pesiekecü sünu ngulie. Uko Ketholeshü Kesau nu vorta liro, tsie rüsuoki hau i pukeshü, ki hau pu ba mote, n pu batakecü, a pu batakecü, n thuo n ketsoshüke, n kelhou hau Niepuu la kecha ki puo chü ba mo mo ga, mo sekecümia la ki kevi puo, uko rüsü ki puo chü bata ga kecü sü ketso phreshüke. N kelhou hau, mia bu n kelhou hau ngukeshü ki, Niepuu kekhrie silie ba mo mo ga, Niepuu penuolie ba mo mo ga kecü sü n ketsoshüke. Sü silie mo bata liro, Niepuu mhodzü nu vor di nu, Niepuu ki kekhro theja cha di nu, puo mhasi hako rünyü di nu, puo theja hako pie u theja chü di nu lhoushülie morosuokecü, sikecü se mia puo puo kecü chü phreshü. Thela nu mhapuo se nieko ketsoshü, uko ketsoshü kenyü liro, uko huo ki puo u thuo u zazü la, mhoso di theza kevi puo krapie u tsülieketuo la, u kele sikecü puo nunu, kehou kerei pie u kuriu nu, u medo nu chütuotaya mo mo ga kecü sü, u ketso phreshüke. No kehou bu halie morosuo, sishü morosuo kecü sü pu bakecü ki, n thuo n ze vi la mo, Niepuu zapu la shi kecü sü n ketso phreshüke. Niepuu kinu mo liro no sünu rüdilie di nu, Niepuu bu uko mia puo puo kecü chathashü di nu, uko puo siedzemia chükecü, puo kehou chükecü, Niepuu medo nunu tuo phrekeliemia chü thenyü. A tuoko chütsi kerliete, Niepuu pezie we. Kehoupuorei u mese nu, u kese menuo se ba di vor di zapu chükeshü. Bahurei uko pastor, puo kese menuo se ba di pie, Niepuu die tsüko pie, uko khruohi uko ba chükeshü la, puo pezie. Vor di, mia huo share haki nu zapu chüshü, kekreiko u ba nunu, Niepuu thezie, Niepuu rüsuokeshü, peteko pezie we. Niepuue uko rüsuo, puo nei di, liekelie pele mu, Niepuu ja phipie uko mia peteko tsükecü pele we. Keze di, mechü tsali puo chülie mu süsie, keze thela nu, mechü kecha chükecü chütuo we. Tsie tsali khu 195 hauha keze di keli nyü ba mu tsali krütanie bu la share di uko talietuo we. Uko thela nu kethezie pie Niepuu tsünyü, mia puopuo kecü, uthuo u menguko se di Niepuu ze kerüchülie, tsiedo zapu mhathoko nu u rüchükelieko se di Niepuu thezie sü kecha thelau chütatuo we, mechü kecha. Kepenuopfü Niepuu Jihova, u ngo zokecü puo, n nuonuoko mengu di n pfü n phi nu kevor tuoi di, no hieko kecha mu hieko rüsuoko lielietakecü pele di hieko thezieya we. No hieko bu nuonuo nuothonuo chü di tuotuo di, no hieko nuo Jisu Khrista ketsepie hieko rhakeshü mu sidi hieko puo pelekeliemiako thie kelakelie pie hieko vie chü di, no pie hieko Kepenuopfü hieko Puo chü di kieliekevi chüketa la n pezie we. Mu Jisu puo zie puo ma kereu pie hieko rhashütakecü la hieko bu rei kemiathomia chü di thie n rüsuo di tuotakecü la n pezie we. Niepuu thie hieko n rüsuo di hieko nei keba mu hieko n thezie keba sü morei hieko thie tuo la pa di kekreimia rei tso lashü morokesuo teiutakecü rei a petha we. Hieko bu hieko mese nu hieko rhie chü di n zapu kevimia chü volie. Niepuu no pukeshüko n ketho kerhei die nu hieko chathakeshüko medzi di lhoulie. Niepuu ketho leshü nu, ketho die nu, n die nu mha peteko hieko chathapie ba zo, hieko bu medzilie nukecü mha pete thupie zhü zo. Hieko bu süko sü medzi di lhoulie, n die ze chü di lhoulie, n khrüprei di lhoulie, mu no chünu keshüko chü di lhoulie, hienu keshüko chü molie mu sidi hieko bu n kepelemia, miavimia chü di lhou, n zapu kevimia chü di lhou, mu sidi doyopuo kijü nu lhoukecü teiki hieko zapu kevi bu mhodzü nu tuolie mu. Niepuu hieko bu khunhie puo sidi n ki kevor nhie, hieko bu hieko ya kevimia, kedi tsüre ngukeliemia chücie, hieko thetse therhu pete pie n tsüshüya, no sü pfüliekeshü zo. Niepuu mhatho peteko la kethezie pie n tsü di, bu japie nuonuoko pete tsünu di a rhakelie Jisu za nu cha we. Amen. Peteko pezie we.